Andamos hoy de acampada, entonces vamos a soplar la candela al modo antiguo. Recuerde que estamos en el siglo XXI y ya las cosas tienen que ser más fácil. Entonces, primero que todo, vamos a buscar un sitio donde no le hagamos daño al ecosistema. Ya encontramos el sitio, ahora solamente es cuestión de adecuarlo y poner todos los leños encima y que se haga la magia. Vamos a poner esto por aquí. Bueno, ya tenemos todo listo, ahora solamente vamos a prender nuestra fogata al modo única. Algo anda mal. ¡Ay, qué hombre tan salvaje, tan luchón! Terminamos nuestro modo única y todo está listo para encender nuestra fogata. Así que en 3, 1, 2, 20, 30, 1, 0, 4, ¡boom! Encendió. Aprendan para que no les toque soplar como una loca.